pjevamo o malom majmunu. 1, 2, 3, 4. Jedan mali majmun skače po krevetu. Po čemu? Jedan mali majmun skače po krevetu. Po kojem? Jedan mali majmun po krevetu. Onda je pao I slomio glavicu. pa je mama zvala je doktora. Pitala za banane i malo otrova. Pa je mama zaključila da ga stavi u kaznu. I stavila mu 4 soma u hitnu bazu. Jedan mali majmun koji je skakao Po krevetu. razbio je glavu I sada plače sam. mamici. Oh ja! Ja. To je pjesma